video más en el cual este día vamos a tratar un tema muy importante, el cual es el sistema de frenos. Mi nombre es Paul Andosilla, pertenezco al Instituto Tecnológico Superior María Natalia Vaca en el segundo semestre de Mecánica Automotriz. A continuación mis compañeros se van a presentar. Mi nombre es Alexis Yamuca. Mi nombre es Jonathan Morales. Mi nombre es Denis Chiriquinga. A continuación vamos a hacer el mantenimiento del sistema de frenos y reparación si es necesario de este vehículo. Es un Honda Civic del año 1981. A continuación vamos a proceder a zafar las tuercas y levantar el vehículo para poder sacar las llantas. Van a proceder a alzar el vehículo con su respectivo gato. Voy a sacar la llanta. Voy a sacar la motosa, como ve que ya saqué los frenos. Voy a revisar las pastillas que están en buen estado, si no voy a realizar un mantenimiento. Como ven, las pastillas están en buen estado y a continuación voy a limpiar el polvo, las impurezas. Vamos a proceder a retirar las impurezas con el soplete. Cold as ice. The night you made me realize before you came into my life that fire burned inside me nearly died. So let me try to make this right, to show you that I'm sorry for messing up too many times and never telling you that Procederemos a retirar la tapa para hacer el respectivo mantenimiento de los frenos. Beat it when you stop loving me like you do. Bueno, aquí procederemos a hacer la respectiva limpieza para retirar todas las impurezas y suciedad que tiene este vehículo. Love me like you do. Aquí procedemos a hacer una limpieza con agua, deja y un poco de wiper para retirar toda la suciedad y mugre que tiene.
procedemos a remojar todas las piezas con gasolina para limpiar todas las grasas de cultivos. Y procedemos a hacer la respectiva limpieza. Can I have this kiss forever and be free? Just as long as you breathe with me, I can hold on to your soul. Don't you leave. Just as long as you stay with me. Stay with me, stay with me. Stay with me, just stay with me. Just as long as you stay with me. Just as long as you stay with Can I have this kiss forever and be free? Just as long as you breathe with me, I can hold on to your soul. Don't you leave. Just as long as you stay with me. Stay with me, stay with me. Vamos a poder engrasar todas las piezas nuevamente para poderle colocar en el sitio adecuado. Just stay with me. Gone, you are gone now. Hard to think of an easy way to start. It's over, give me what I want. Think of what you did today, how it's gonna be. I've got a bunch of real good reasons that I'm needing you to see. I can't be holding this feeling of all that you've forgotten is us. Time's up, you're gone today. Nothing could make you stay. You are finished with me for now. Finished with me for now. Taking it all away. Ya está. Aquí procedemos a poner un poco de silicón en la tapa para que quede bien ajustada al momento de ubicar la tapa en su respectivo lugar. Muy bien, ahí sí procedemos a ubicarle la I'm tapa. gone now. Que quede bien Hard to ajustado. think of an easy way to start. It's over. Give me what I've lost. Think of what I did today, how it's gonna be. I've got a bunch of real good reasons that you're never gonna see. You are consistently breaking
breaking me. All that I've forgotten is us.